Okay na? Oh. Okay guys, Extra Pack 2016. First box. Second box I mean. Pa baby magsalita ate. Shit. Saan siya dyan? Magpapakamatay. May isa pang eclipse yan. muna. Kung may isang eclipse pa yan, First guys, pack. magkaka-black eye ka. Heart of the cards. Tinkan dapat, tinkan. Cosmo. Kaiju. Okay. My God. Cosmo to eh. Ay, hindi. Asa yung Kaiju? Hindi yung kaiju. Hindi, ano yan? Trap mo sa. Sige. Ito kaiju. Ano Kaiju? Yan pwede mga charge boy. Diyan. Uy, trap sheet. Cosmo. Okay. Come on, tinkan. Tinkan. Uy. Renz! Gotcha! No! Dark Eclipser, bro! Dark Eclipser! Oh! Shit! Tinkan, my God! Laban ka na. Laban ka, Daich. Na, Daich. Laban ka eh. Patingin nga. Ayan, bro. Hindi ka oh. nag-react Ayan, no? Ayan, no? Kasi Ayan, no? tinkan mo, animal. Wala. Dark Eclipser, bro. Wala. Dark Eclipser, excited ka masyado. Panira ka eh. Sapakin kita eh. Tinkan, oh my God. No-obliterate mo naman yung araw. Shit. That's so weak. Tangina na, sumusobra na. Dami na ano. Para ayaw magtira ng... Daich, bigyan mo naman kayo pang cover namin. Meron dito. Oh! Dark Destroyer, my man! Destroyer yan, tol. Yung nagde-destroy ng monster. Ulit! Dark Destroyer! Destroy na isang monster, bro! Diba? Ay, Daich, pero ulo. Feel ko may tinkan na dyan. Lagi ako si Bodong. Sige, magkakamping ka dyan. Tingnan ko. Bigla nagka-exit yung Cosmo, no? Hindi, meron na yan. Han Solo! Simply unlucky shit, bro! Tangin, ang ganda na rin ito. Han Solo. Ayun. Fucking Han Solo, bro. Okay. Ay, saan yung ano? Wala, umalis. Ay, kinaba. Ayun, no? Ayun! Kinabahan. Tangin na, isang tingkan lang sana. Tinkan pa! Sa tinkan mo sana. Tinkan. Hindi, isa wala eh. Kompleto na, tatlong bugok mo. Tatlong plato. Tapos tatlong strawman. Tangina. Tinkan, bro! Paano ko kayo mapapalabas? Puro pla... Mr. Martin, Trooper naman andito siya, ka ba? Martin, andito ka ba? Dadasalan ko ito. Ito yung mga hinanap mo na lang. Ayun, no? Ang tanga. Pakyo ka lang. Iba siya. Cosmo, shit. Ay, pala siya. Puro ano ah. Uy. Naligaw, sorry. Ilan pa to? Dragon yun. 2 last packs. Tinkan, my God. Yan na, bro. Sa banda. Sa ilalim. Lazovic. Ng isang pack. Lazovic. Wala na, ano yan. Lazovic. Wala nata siya nakuwang ano sa Palazo. Tinkan. Wala siyang exit na isa. UR. Oh! My God! Sino yan? Sleep Rider! Yung kanina ba yan? Last pack. Please, tinkan, my God. Tinkan. Mahal na tatlong tinkan. Oh! Good pull. That's all, guys. Pampalubag loob. Hindi, maganda yung bunot.